gdje? Dole kod Dačić? Ne, ovdje, ovaj poen tamo. A? Nisi video toliko riba u nikom Pa ekvariju. bili smo ja i ti gore od Dačić, do ovdje smo dolazili. Bili onaj single buy, sveća da smo išli. Aha. A gdje je ovdje? Išli smo i Dačić, ovdje su kamen. Ali ovo ti je ovdje zaštićeno. Ovdje, razumiješ? Pa zaštićeno je ceo baj, jebi ga. Nije samo ovaj deo ovdje. Misliš? Možda loviš. Tu možda loviš tamo da oni dan deca, a tamo od kamenja tamo drugu stranu ne smiješ. A. $50,000 kao. Ja mislim da si se ti to zajbao malo. Ali kakvi riba ima. Brim, flathead. Ma beži, samo one žute sa žutim repovima, bre, sranje. Whiting, brim, a leather jacket, flathead. Ti leda jacket rabiš. Ne, ozbiljno. Kakvi riba ima, Brimova. Jel ideš sa Danom na beach? A? Hoćeš tu sam ti ideš na beach, prema što ti tako pustva za položaj. Znaš se zajebava. Ozbiljno kurac. Ne dođe banci. Koga jebe?